badannya? Baik, nah Ibu nilai ya. Di sini Ibu ada batuk ya. Saya ingin memberikan Ibu batuk efektif, tidak batuk efektif. Waktunya 10 sampai 15 menit aja. Tujuannya itu agar membantu Ibu, memudahkan Ibu agar mengeluarkan sekret yang ada pada tubuh Ibu. Apakah Ibu bersedia? Baik, jika Ibu bersedia, saya mau mempersiapkan terlebih dahulu ya Bu. Baik Ibu, sebelum kita melakukan tindakannya, maka baiknya kita membaca basmalah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Ibu buat mengisi bangun. Nah, Ibu duduk aja di sini di tepi bed ya. Ibu nggak ada pusing kan? Ya, Ibu bisa duduk di sini ya. Ibu nggak ada pusing, saya aja. Ini bantalnya bisa ditaruh di sini ya Ibu ya. Ibu duduknya yang tegak ya. Tegak. Saya kasih perlak dulu ya Bu, biar takutnya Ibu ada darah yang keluar. Isi itu tangannya. Ibu duduknya yang tegak ya. Baik, sekarang Ibu bisa tarik nafas. Ibu duduknya tegak, tarik nafas. Ibu hembuskan sebanyak 3 kali ya Ibu ya. Bisa diulangi Ibu. Tarik nafas, hembuskan sebanyak 3 kali. Ulangi. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas. Dan Ibu batuknya, cara batuknya Ibu sudah tahu? Seperti apa? Batuknya seperti ini ya Bu ya. Tangannya diangkat ke atas. Jadi Ibu batuknya ke sini ya. Maskernya boleh dibuka dulu. Baik Ibu, kita bisa ulangi lagi. Ibu badannya tegak ya Bu. Tarik nafas, hembuskan. Beres ya. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas. Ibu silakan batuk. Selama 2 kali. Ibu ada darah yang mau dikeluarkan? Silakan dibuang. Ibu bisa lakukan itu berulang kali. Jika Ibu susah mengeluarkan darah, Ibu bisa mengulanginya. Apakah Ibu sekarang mau batuk lagi? Ya, bisa kita ulangi lagi. Ibu ulangi dengan sendiri ya. Tarik nafas. Ibu ulangi dengan sendiri ya. Saya hanya melihat ya. Tarik nafas, hembuskan. Nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Batukkan. Sebanyak 2 kali. Bagaimana Ibu rasanya setelah melakukan batuk efektif? Apakah Ibu merasa lebih lega? Lebih lega ya. Jadi bisa keluar Ibu ya darahnya ya. Baik, saya bereskan dulu ya Bu alat-alatnya. Tindakannya sudah selesai. Tindakannya sudah selesai. Alangkah baiknya kita mengucapkan darah. Ibu bisa duduk lagi. Kita bandingkan lagi. Saya izin pamit ke nurse station ya Ibu ya. Jika Ibu ada perlu apa-apa, Ibu bisa